nunga no asuk da baka sobai kalang kha non hang asuk ke hamjang mani nangani baka na tini porong khai maliya nini baga yang tam khaya dong ko sala do nini baga yang tam khaya dong kha nunga no mai khai denga ngom hai khayo tai pasu no nang nini mote ka tong na no no nang asuk bilip khai jong mani nang wan suki me ya nang tina ma hai thanga nang nai no no busuk bilip khai jong mani ya ang no kibi ba ke tong man chinai asuk ke nang ba yang din sal phai ke nin khorang khanai kang hor thusi mu tui thang ya mai chai chi mai la ya to dara dei asuk ke no nang asuk ka hamjang mani no nang ba ke pogi man chinai nang sala so do no nangla ba ke an kibi thanga asuk ke no nang asuk bilip khai jong mani nangani ba khana ba ke sobai kang thanga o bukha phadi thana na yani bukha pura phadi thana na yang nini ba ke asuk ke no nang hamjang mani nangla ba ke an kibi thanga kun mungsa sayawoi asuk ke nang ba yang asuk kok saleman nang asuk ba ja pogi thanga nang ba sabla sa no ang no tai pogi mangala nang bai kok sai kang tongi simaya ni nang ba sabla sa ga tabu nang no ba ke anu kibi thanga nang no sabla sa no ang no kibi thangi maya tai ang no pogi bo maya nang ba nya tong sinai yang thuya sang ni ba ge hik sai salamai nang ba nya tong sinai ni nang ba sabla sa tabu khana no ba ke pogi thanga nang bo je borno kobi khabai hamjago a borno nang bo saimana na borok jodi non yagari kan thanga nang je borno kobi khabai hamjakan ke apro nang bo saimana nang besek cost man kobi hamjang mani angle no asuk ka hamjang mani ani life ni no nang wan sugui hamjang mani nang lama sauna tina hai khai kan thanguna asuk da nang thangna kereng borno asuk da nang ano bilip khaliya asuk ka no nang hamjagi tong mani ani life no nang asara sobai kalai thanga kalai sake nang kerei ang bahai ka tong sinai nang kerei ang bahai ka tong sinai tabu nang bai din sal phake ang kok sai jong mani phumbai tabu nang kerei ang bahai ka tong sinai sala nang ani number bo bolok dis khilai reka no nang asuk bilip khai jong mani nang kerei ang bahai ka tong iman sinai nang bai kong ma sai ka nan bukha tong sesrang ya masai toto ti masai lai ya nang keri bai nang bai kong ma sai ni tabang bai ke tong iman chari nang sala asuk ke nang ano omha ke khai kan phana rung na au joto na hambai nor video nai tong ma bagai sada khaba subscribe khairi di share khairi di like khairi kan tani comment khairi di ge asang se teng video